بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا فقه لنا إلا ما فقهتنا. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد باللسان الجامعة في الحضرة الواسعة، صلاة تمد بها جسمي من جسمه وعلمي من علمه وعملي من عمله وتوجهي من توجهه وقصدي من قصده، وتعود بركاتها علينا وعلى أصحابنا وعلى أهل عصرنا وعلى أهل هذا المجلس وعلى أهل هذا المعهد. يا نور يا نور اجعلنا نورا بحق النور. أما بعد، فأنتم في مجلس علم ومجلس تذكير ومجلس نفع ومجلس بستان المادحين، بستان المادحين في الروضة، في معهد الروضة. هذا بستان يعني مكان جميل، بقعة أرض فيها شجر وفيها نهر وفيها أنواع الفواكه وأنواع الخضار وأنواع الظل والهواء الجميل، يسمى بستان. هذا البستان اسم قديم، أنوار. الله أكبر. والروضة نفسه، الروضة قال العلماء المكان الذي فيه الخضرة وفيه الماء، يسمى باللغة العربية الروضة. ولذلك إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا، يعني تمتعوا، يعني العبوا. الرتع هو التمتع والاستمتاع بالأشياء الجميلة. إذا مررت في روضة ادخل فيها وتمتع. فشبه رسول الله المجلس، مجلس الذكر وحلقات العلم، مثل الروضة يرتاح فيها الإنسان ويتمشى فيها ويرتع فيها الإنسان. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومواله. Ma ba'd. Beliau pertama-tama memuji Allah, bersalawat salam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan mendoakan kita mudah-mudahan mendapatkan fadilah keberkahannya Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita semua. Dan beliau menyampaikan, alhamdulillah kalian semua sekarang berada di dalam Bustanil Madihin. Itu nama lama sebelum ada Ma'had Ar-Rawdah. Dulu di rumah Al-Fakir itu Jamiah Burdah namanya Bustanul Madihin sebelum ada Ma'had Ar-Rawdah. Setelah berdiri namanya menjadi Majelis Anwarul Rawdah. Tapi beliau tadi menyampaikan Bustanul Madihin artinya bustan ini adalah kebun yang di dalamnya ada pohon-pohon, yang di dalamnya ini ada hijau-hijau, ada air. Al-Fakir menyampaikan kepada beliau bahwa itu nama yang lama, sekarang namanya ini Anwarul Rawdah. Beliau tadi juga menyampaikan bahwa Rawdah ini maknanya mirip seperti bustan, yaitu tempat yang di situ hijau, rindang, ada dhil, naungan, adem, tidak panas, dan ada airnya. Sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika kalian melewati taman-taman surga, maka bersenang-senanglah, jangan dilewati aja. Masuk bersenang-senanglah. Itulah yang disabdakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, halaqah ilmu dan halaqah dzikir. هكذا المؤمن في مثل هذه المجالس يرتاح، يأنس، يطمئن في هذه المجالس. وإذا خرج إلى أماكن اللهو والغيبة ما يرتاح. هذا هو المؤمن. لذلك في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، المؤمن، اللهم صل وسلم وبارك عليه، المؤمن في المسجد كالسمكة في البحر، مرتاح، يأخذ راحته، ما في مشكلة، ما في. والمنافق في المسجد كالعصفور في قفص، ما هو مرتاح، ما في حرية، ما يستطيع يطير. لكن هذا المنافق في المجالس
ما يرتاح، لكن المؤمن في مثل كأنه سمكة في البحر، فإذا خرج من البحر السمكة تموت، والمؤمن إذا خرج من مجالس الذكر مثل السمكة تخرج كأنه سيموت. هكذا. Beliau menyampaikan, dan inilah keadaan seorang mukmin seperti itu. Keadaan seorang mukmin itu ketika di majelis semacam ini itu menjadi tenang, menjadi damai, menjadi tumakninah hatinya. Dan itulah sampai Nabi SAW bersabda, seorang mukmin di dalam masjid itu seperti ikan di dalam lautan. Memang hidupnya di situ. Tapi seorang munafik kalau di dalam masjid itu seperti burung di dalam sangkar, inginnya terbang, inginnya kabur meninggalkan. Tapi kalau ikan di dalam lautan itu ketika keluar dari air pasti mati. Hidupnya memang di dalam lautan, air. Seorang mukmin juga gitu, tidak mau jauh-jauh, tidak mau lama meninggalkan majelis zikir atau ilmu. هذه مجالس فيها فوائد كثيرة جدا وغنائم كثيرة الناس لا يعرفها بسبب بعدهم عن الله عز وجل، فمثل أحاديث كثيرة في فضل هذه المجالس وآيات قرآنية كثيرة، من أقلها غفران الذنوب. غفران الذنوب في بعض الروايات أن يقال آخر الحديث القدسي أن قوموا مغفورا لكم، هذا أقل فوائد. تقوموا مغفرة لذنوبك. كم ذنوب؟ أنت ما في ذنوب، كلنا ذنوب، كل يوم ذنب ذنب ذنوب ذنوب. تأتي هذا المجلس تغفر ذنوب، تتغسل كما المطر، تخرج من هذا المجلس وقد غفرت ذنوبك، مثل دخلت إلى حمام أنت وسخ تغسلت أصبحت نظيف خرج، هذا مجلس. من دخلت إلى مكان بحر تغسل أصبح نظيف، هذا غسل الذنوب. مجالس التذكير فيها غسل للذنوب. Ada fadilah-fadilah yang kita bisa dapatkan di majelis-majelis yang macam ini, di antaranya adalah diampuninya dosa-dosa. Orang ketika di majelis ini itu seperti orang yang terbasuh dengan air, seperti sekarang ini hujan. Ini siapa yang kotor kemudian berada di bawah air hujan itu jadi bersih, atau siapa yang berada di kamar mandi kemudian dia membersihkan diri dengan air maka jadi bersih. Begitu juga orang yang berada di majelis semacam ini itu bisa membersihkan dosa sehingga keluar dari tempat ini sudah bersih, tidak ada lagi dosa. غفر الذنوب فوائدها كثيرة، فتخرج من هذا المجلس بتصفية القلوب، لأنه غفر الذنوب هذا تصفية لقلبك، لأنه في الحديث إذا كانت عصى الإنسان معصية نكتت في قلبه نكتة سوداء، نكتة سوداء، نكتة. كثير معاصي يصبح كله أسود، فإذا جاء المجلس هذا تغسل هذا فتتنور القلوب، تتنور تصبح نور في القلوب. فهذه المجالس من أعظم فوائدها أيضا تنوير القلوب. Diampuninya dosa itu berarti juga menjadi kemurnian, kejernihan hati. Karena di dalam hadis Nabi SAW, orang kalau berbuat maksiat itu ada noda yang melekat di dalam hatinya. Kemudian maksiat, dosa, kemudian ada lagi noda sampai hatinya itu pekat, gelap. Kemudian kalau orang itu diampuni dosa-dosanya, maka datanglah nur di dalam hati, bisa membawa kepada hati itu kepada hidayah, kepada kebaikan. فتخرج من هذا المجلس بنور القلوب. حتى في بعض العبادات ما في هذا تنوير القلوب. في الصلاة قد تصلي برياء، الزكاة قد تكون زكاة فيها ليس رضا الله عز وجل، لكن قالوا المجالس هذه تخرج بتنوير للقلوب، تصفية كاملة للقلوب. فلذلك الإمام عبد الله بن حسين بن طاهر يقول في قصيدة التي تحفظون آخرها هذه: يا ربنا اعترفنا بأننا أسرفنا وأننا أسرفنا على لظى فتب علينا توبة. يقول فيها:
مجالس التذكير عديمة النظير فيها من التنوير للقلب والضمير ما ليس في كثير من طاعة القدير. مجالس التذكير هذه المجالس فيها وعظ وتذكير عديمة النظير لا يوجد لها مثيل، ما في شيء يشبه لها من العبادة. لماذا؟ فيها من التنوير تنوير للقلب والضمير، هذا القلب ينور قلب ما ليس في كثير من طاعة القدير، ما لا يوجد في غيرها من الطاعات الكثيرة، ما يوجد فيها تنوير القلوب مثل هذه المجالس، مجالس التذكير. Majelis tadzkir, majelis yang memperingatkan kita, majelis ilmu dan majelis yang mengingatkan zikir kepada kita itu adalah majelis yang tidak ada tandingannya. Karena di dalam menghadiri majelis tadzkir, majelis ilmu semacam ini itu bisa membersihkan hati dengan membersihkan yang bahkan mungkin melebihi dari wasilah lewat ibadah-ibadah seperti sholat atau zakat. Ketika orang melaksanakan ibadah seperti sholat, mungkin sedang riya. Ketika ada orang melakukan ibadah seperti zakat, mungkin sedang riya. Tapi ketika ada orang menghadiri majelis tadzkir, mendengarkan, kemudian hatinya itu menjadi terenyuh, hatinya menjadi menyesal, hatinya menjadi kepingin baik, itu ada tanwir, menerangi hati. Bahkan di dalam qasidah Habib Abdullah bin Husain bin Tahir yang kalian mungkin sudah hafal, ya Rabbana atarafna, wahai Tuhan kami mengakui, bi annana qad arafna, sesungguhnya kami telah berbuat buruk, wa annana asrafna, dan kami sudah berbuat berlebihan, ala ladha asrafna, dan kami mendekat, dan kami sudah dekat dari neraka ladha. Dan juga di dalam qasidah yang lain beliau mengingatkan juga di dalam majelis tadzkir, majelis ilmu ini adimun nadhir, tidak ada tandingannya di dalam menerangi hati, bahkan melebihi ibadah-ibadah yang selain menghadiri majelis tadzkir karena ada bahaya seperti riya tadi. ثم أيضا تقرؤون البردة للإمام أبي عبد الله محمد البوصيري من مصر. هذه البردة هو الرداء الذي الغليظ يسمى البردة، كان أصلها يتشبه بالبردة التي قيلت أمام رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهو مدح المصطفى صلى الله عليه وسلم ومحبة للمصطفى. هذا كعب ابن زهير كان من أشد الناس عداوة لرسول الله، والذين وصلوا إلى شدة العداوة لرسول الله رسول الله يهدر دمهم. ما معنى يهدر؟ يقول خلاص هذا اقتلوه. الكفار ما يقتلون إلا إذا كان في حرب، يقتل كافر، لكن كافر ما يحارب هذا ما تقتله. لكن إلا هؤلاء النبي يقول إذا وجدتموهم اقتلوهم. هذا أشد الناس عداوة لرسول الله. ومنهم كعب بن زهير كان يذم رسول الله بقصائد، لما بلغ رسول الله أنه يسب النبي، إن الذين يؤذون الله ورسوله لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. فالنبي قال إذا رأيتوه اقتلوه هذا. فوصل الخبر إلى كعب بن زهير أن رسول الله أمر بقتله، فخاف وبقي كم شهر يعيش في صحراء، يهرب يهرب يهرب، يخاف أن أي أحد من المسلمين يشوفه فيقتله. كان مبغض لرسول الله، لكن شوف كيف انتقل إلى محب بسبب قصيدة. سنذكر قصتها أولها. ممكن نتكلم عنها. Kalian tadi membaca qasidah burdah, artinya burdah itu selendang yang tebal, rida atau selendang yang tebal. Ini disusun Imam Abi Abdullah Muhammad bin Sa'id al-Busiri dari Mesir. Burdah ini sebetulnya penamaan yang meniru dari dulu kisah yang di zamannya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu kisah burdah yang disusun Ka'ab bin Zuhair yang dulu sebelum masuk Islam itu menjadi orang yang sangat benci sekali sama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
saking bencinya sama Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai mencaci maki Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mengarang qasidah. Tapi isinya mencaci maki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berita syairnya Ka'ab bin Zuhair yang isinya caci maki kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian menghalalkan darahnya, membiarkan sampai siapapun yang ketemu sama Ka'ab bin Zuhair bunuh. Karena di dalam Quran, innal ladzina yu'dzunallaha wa rasulahu walladzina yu'dzunallaha wa rasulahu lahum 'adzabun alimun fid dunya wal akhirah. Siapapun orang yang menyakiti Allah dan menyakiti Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka bagi dia azab yang menyakitkan di dunia dan di akhirat. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini menghalalkan darahnya, padahal seorang kafir pun tidak semua halal darahnya, kecuali yang kafir harbi. Dan ini seperti itu. Ini Ka'ab bin Zuhair dihalalkan darahnya. Akhirnya Ka'ab bin Zuhair ketakutan sampai lari di padang pasir. Lari. Karena setiap ada orang muslim kalau ketemu boleh membunuhnya. Akhirnya ketakutan. Saking takutnya, kemudian beliau akhirnya menyusun qasidah yang nanti beliau sampaikan. وهذا كعب بن زهير عاش في الصحراء فترة خائف. لكن في تلك الفترة قلبه بدأ يخشع وبدأ يدخل الإيمان في قلبه، يرى السماوات، يرى الأرض، يعيش في خلوة، ليس هناك خالق إلا الله عز وجل، فبدأ الإيمان يدخل في قلبه قليل. بعد هذا أراد أن يسلم، قال إذا كان أنا الآن بدأ الإيمان يدخل في قلبي ما ينفع، أي أحد من المسلمين يشوفني بيقتلني. فقال لكن لابد يعفو عني رسول الله. أنا سمعت أن رسول الله صاحب عفو، صاحب مسامحة، حتى ولو آذيته ليسامحنا. كيف الوصول إلى رسول الله؟ فكر كيف نصل إلى رسول الله. كان أخوه مسلم اسمه جبير ابن زهير من كبار المسلمين، فقال أحسن سآتي إلى المدينة في الليل ما في أحد يشوفه، سأقصد عند بيت أخي فأقول له أنا الآن جئت تائبا مسلما نادما أندم، كيف أعرض نفسي على رسول الله. جاء في الليل وصل مدينة المنورة ودق الباب، يا أخي من؟ قال كعب بن زهير. فتح له إيش دخلت المدينة سيقتلونك. قال اسمع أنا جئت مسلم وتائب إلى الله، فهل النبي يقبلني أو لا؟ فقال له جبير قال نعم رسول الله أكثر الناس رحمة، أشد الناس رحمة بأمته حتى ولو كفار، بل حتى ولو الذين يؤذون رسول الله. قال لكن انتبه كيف ستدخل على رسول، ما بتدخل على رسول إلا بيشوفك الصحابة، يمكن أحد يقتلك. أنا معي طريقة لك، وفكر في طريقة تدخل بها على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ketika Ka'ab bin Zuhair ini di padang pasir, beliau ketakutan sendirian karena takut ketemu orang pasti akan membunuhnya. Akhirnya beliau sendirian. Ketika beliau sendirian, beliau berpikir melihat langit, melihat bumi. Kemudian sedikit demi sedikit Allah Ta'ala memberikan. Kemudian sedikit demi sedikit iman mulai masuk kepada hati beliau. Akhirnya beliau mulai hatinya ini khusyuk. Akhirnya beliau ini mulai menginginkan masuk Islam. Akan tetapi beliau ingat karena beliau ini sudah disia-siakan darahnya, disia-siakan darahnya oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau berpikir iman meskipun sudah masuk dalam hatiku, tapi orang tidak lihat ke dalam hatiku. Tetap saja orang kalau lihat saya pasti akan dibunuh karena sudah dibuat sia-sia darahnya sama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hanya dia mulai berpikir bagaimana caranya saya menemui Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hanya beliau punya pemikiran menemui saudaranya. Saudaranya ini sudah masuk Islam, namanya Zubair bin Zuhair. Ada di Madinah ketika itu. Akhirnya Ka'ab bin Zuhair pergi ke Madinah menemui saudaranya itu. Kemudian menotok pintu. Ketika ditanya siapa? Saya Ka'ab bin Zuhair. Takut, kaget.
kakaknya atau saudaranya itu kaget. Kau ke Madinah, siapapun yang ketemu kau pasti akan membunuh kau. Akhirnya dia, Ka'ab bin Zuhair mengatakan, saya sekarang datang dalam keadaan taubat. Saya sekarang masuk Islam dan saya ingin bagaimana bisa bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan selamat. فجاء جبير بن زهير هذا قال له شوف معي طريقة رسول الله يخرج إلى المسجد في صلاة الفجر في الليل هذا وأنت اخرج إلى المسجد وصلي معنا الفجر فبعد الصلاة يسلم رسول الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم قم أعرض نفسك على رسول الله يا رسول الله أنا فلان ابن فلان أتوب إلى الله وشوف إن كان يقبلك رسول الله خير وبركة وإن كان ما يقبلك لا تموت شوف فأنت بين خيارين إما يقبلك وإما ما يقبل لكني أعتقد أن رسول الله سيقبلك وسيتوب عنك حتى ولو كنت مؤذي لرسول الله وقال خلاص بيت الليل عنده ثاني يوم الفجر أو قبل الفجر خرج إلى المسجد لكن كان متخفي مغطي وجهه عشان ما في أحد يشوفه دخل الصف صلى الصحابة في الصلاة ما يشوفون ما في تلفت ما يعرف هذا جنبه من ما في كهرباء أيضا في صلاة الفجر ما في كهرباء ما يشوفوا من هذا بجنبه المهم كلهم مسلمين فبعد السلام رسول الله سلم من صلاة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فقام سيدنا هذا كعب إلى رسول قال يا رسول الله إني تبت إليك وجئتك نادما مستغفرا من ذنبي ومسلما أرجو أن تقبلني رسول الله ما يعرف كعب بن زهير يسمع بس عنه ما في جوالات أول ما في صور يعني فقال له من أنت؟ قال يا رسول الله إني كعب بن زهير ابن أبي سلمة معروف هذا كعب بن زهير ابن أبي كان زهير بن أبي سلمة من كبار الشعراء في الجاهلية قبل الإسلام وأولاده شعراء لكن شاعر بعدين قصيدة فقالوا فنظر إلى رسول الله قال جئت تائبا؟ قال نعم جئت تائبا ومسلما؟ قال مسلم أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله وتبت من ذنبي ومن كذا ومن كذا فرسول الله تبسم ضحك فلما تبسم دل على أنه قبل إيش؟ إسلام قال يا رسول الله ائذن لي أن أمدحك رخصة معي قصيدة كنت في قصيدة أسبك وأشتمك الآن عكس أريد أمدحك شوف قبل لحظات كان كافر ملحد لو أي حد يشوفه يقتله يصبح إلى النار الآن مباشرة انتقل قوم هات قصيدة فقام في المسجد كان العرب يعرفون القصيد ما معنى فقال هذه قصيدته المشهورة العظيمة بانت سعاد فقلبي اليوم متبول متيم لم يفد من إثرها مقبول المهم هذا لغة عربية فصيحة حتى نحن ما نعرف إلا بالشرح وجاء بالقصيدة أنبئت أن رسول الله أوعدني والخلف عند رسول الله مأمول يعني عندي خبر أن رسول الله أوعدني يعني وعدني بالقتل لكن أتمنى أن رسول الله يخلف هذا الوعد رسول الله لا يخلف الوعد لكن إلا هذا الوعد إن شاء الله يخلف معنى الوعد رسول الله لا يخلف الوعد إذا وعد بشيء يحقق فقال أقتلوه يعني وعد لكن هذا الوعد أنا أتمنى يكون إيش مخلوف ما هو حقيقة أنبئت أن رسول الله أوعدني والخلف عند رسول الله مأمول إن شاء الله يا رب يخلف هذا الوعد فمدح القصيد النبي صلى الله عليه وسلم ومنها يقول وإن رسول الله لنور يستضاء به مهند من سيوف الهند مسلول شبه رسول الله مثل السيف وكانت السيوف عندهم سيوف الهند من الهند مهند من سيوف الهند يعني كما سيف الهند قوي ما شاء الله ويمدح النبي فالنبي قالوا لا مهند من سيوف الله مسلول ما في سيوف الهند مهند من سيوف الله المهم قصيدة طويلة ففرح منه رسول الله صلى الله عليه وسلم بعدها رسول الله أخرج البردة في ظهره أعطاها هدية كسوة من رسول الله
من شخص كافر إلى شخص يحبه النبي ويعطيه هدية. لا إله إلا الله، بسبب المدح، مدح المصطفى صلى الله عليه وسلم. Akhirnya Ka'ab bin Zuhair kemudian diberikan ide sama saudaranya yaitu Zubair bin Zuhair. Zubair berkata, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu nanti ketika salat fajar itu kau salatlah juga di belakangnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian kau ucapkanlah di hadapannya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, saya datang dalam keadaan menyesal, taubat dan sekarang saya masuk Islam. Dan nanti karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu sudah menyia-nyiakan darahmu, maka kemungkinannya dua, kata kakaknya, kata saudaranya. Yaitu yang pertama, kemungkinan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memaafkanmu. Yang kedua, kemungkinan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan menolak permintaan maafmu karena sudah disia-siakan darahnya terlebih dahulu. Tapi kata Zubair, saya yakin Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu pemaaf, pasti akan memaafkanmu dan menerimamu. Kemudian sebelum fajar, Ka'ab bin Zuhair ini keluar dari rumah, kemudian masuk ke dalam masjid sambil menutup wajahnya. Kemudian ketika sholat di belakangnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, setelah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Assalamualaikum salam dari sholat, tiba-tiba Ka'ab bin Zuhair ini langsung berdiri berkata, ya Rasulullah, saya datang dalam keadaan taubat dan masuk Islam. Ketika itu sambil ditutup mukanya. Dan ketika itu belum ada foto, belum ada HP, belum ada gambarnya. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tanya, siapa kau? Jawab, saya adalah Ka'ab bin Zuhair. Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memaafkan Ka'ab bin Zuhair. Setelah memaafkan, Ka'ab bin Zuhair saking senangnya, itu kemudian berkata, ya Rasulullah, bolehkah saya memuji kau? Bagaimana dulu pernah membuat syair yang isinya caci maki kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sekarang kepingin mengganti dengan membuat syair yang isinya memuji kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hanya silahkan. Kemudian berkata, ya, hatiku sekarang ini di dalam syair ini sangat berbunga-bunga, sangat bahagia karena dimaafkan sama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian juga di dalam salah satu syairnya, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu sudah mengancam saya dengan sumpahnya, dan saya yakin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak akan melanggar sumpah kecuali kali ini, yaitu meskipun beliau sudah bersumpah menghalalkan darah saya berharap sumpah itu dikhilafi, tapi bukan dengan makna yang hakikah, tapi yakni dimaafkan, tidak jadi dibunuh. Kemudian dalam salah satu syairnya, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah nur yang memancar dan layaknya pedang yang dari Hindia yang sangat tajam yang terhunus. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kemudian bersabda, bukan pedang dari Hindia yang sangat tajam, tapi pedangnya Allah yang terhunus. هذه البردة كانت عند سيدنا كعب بن زيد من أعظم الهدايا، حتى بعدما بقي عنده محافظ عليها. بعدما توفي رسول الله جاء سيدنا أبو بكر، جاء سيدنا عمر قالوا هات البردة، أنا أريد أشتري منك البردة هذه، بكم تبيع فلوس؟ والله ما أبيع هذه توبتي من رسول الله، علامة توبتي هذه البردة من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وجاء وقت سيدنا عثمان بن عفان كان يمشي بالبردة حتى في القتال، فإذا دخل البردة في معركة يقولون خلاص هذه النصر أكيد، بسبب بردة رسول الله صلى الله عليه وسلم، شدة محبته لرسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى لما توفى، فبعد أن توفى قيل أنه يعني كفن بها وأدخل القبر معها، وقيل أنه لا، بقيت في أولاده يتسلسلون
حتى من يريد يزور البردة بقيت معهم، حتى جاء في وقت الدولة الأموية في واحد يشتريها بمئات الآلاف دراهم، يشتري منهم البردة. وقيل أنه لا، كان كفن بها وأدخل بها، وكثير من الصحابة حصل لهم ذلك. Dan ketika beliau memuji Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam merasa senang dengan pujiannya itu. Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memberikan hadiah burdah, yaitu rida atau selendang yang tebal tadi, yang dipakai Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, diberikan hadiah untuk Ka'ab bin Zuhair yang sudah memuji Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian burdah itu setelah sepeninggalnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Ka'ab bin Zuhair ini masih menyimpan selendang itu. Ketika sudah Khalifah Abu Bakar, Khalifah Umar, pernah burdah itu ditawar, berapa kau mau menjual burdah yang diberi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Kata Ka'ab bin Zuhair, saya tidak mau menjualnya, karena ini adalah taubatku. Yakni tanda diterima taubatku dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai akhirnya disimpan beliau, tidak mau dijual. Ada yang mengatakan sampai beliau Ka'ab bin Zuhair ini wafat, burdah yang beliau terima dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu dibuat kafan, kemudian dimakamkan dengan kafan yang dari burdahnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada juga yang mengatakan kalau pendapat lain burdah itu diwarisi turun-temurun sampai anak cucunya. Sampai ada yang mengatakan ketika perang Ka'ab bin Zuhair ini memakai rida itu. Ketika perang memakai burdah itu. Ketika perang memakai burdah itu, Allah Ta'ala menolong beliau. Sampai ada juga yang mengatakan burdah itu tidak dibuat kafan, ada yang mengatakan burdah itu dibuat kafan, kemudian dimakamkan bersama jasadnya Ka'ab bin Zuhair. Pendapat yang lain, itu burdah itu diwarisi turun-temurun. Ada yang mengatakan turun-temurun, akhirnya salah satu dari Khalifah Bani Umayyah itu kemudian membeli dari anak cucunya Ka'ab bin Zuhair dengan harga ratusan dirham. وبقيت الناس من بعد كعب بن زهير السلف، القرن الأول القرن الثاني، يأتون بقصائد كثيرة في مدح المصطفى صلى الله عليه وسلم، يتقربون إلى الله بمدحه، يعدونه من أفضل العبادات وتقربا إلى الله مدح المصطفى صلى الله عليه وسلم، حتى جاء كثير بردة قبل هذه البردة، لكن لم تبقى إلى وقتنا هذا إلا هذه البردة، لأنه مخلص فيها. وقيل أنه كان مريض، بقي مريض بالفالج. الفالج هذا نوع من الشلل، نصف الجسم شلله، فبقي فترة في البيت مريض، لا مش مثل الحي والميت، ليس حي وليس ميت. فيوم من الأيام رأى في المنام رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال يا رسول الله اشتدت بي الأزمة، أبو عبد الله البوصيري. قال له النبي صلى الله عليه وسلم انشئ قصيدة في مدحي، هات قصيدة. فبقي ثاني يوم من النوم، قصيدة في مدح المصطفى، سهل. فثاني يوم نظم قصيدة في رسول الله صلى الله عليه وسلم، هذه البردة. فيوم من الأيام نام ورأى في المنام رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح عليه ويقول له بسبب قصيدتك في سيشفيك الله عز وجل. فقام من النوم وقد شفاه الله من هذا الشلل. فلذلك يسمونها البردة أو يسمونها البرأة. برأة يعني التي برئ منها من المرض، برئ يعني شفي من المرض. وأيضا رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام بعد البردة يعطيه رداء، فسماها البردة تبركا ببردته صلى الله عليه وسلم، وتبركا بالبردة الأولى، بردة كعب بن زهير رضي الله عنه. Burdah itu yang kalian baca tadi, sebetulnya sebelumnya itu ada qasidah-qasidah atau burdah-burdah yang semacam ini yang sebelum burdahnya Imam Busiri. Tapi tidak sampai kepada kita. Tapi burdahnya Imam Busiri ini akhirnya alhamdulillah sampai kepada kita membacanya
Ini karena saking ikhlasnya beliau di dalam menyusun burdah. Dan Imam Busiri dulu ketika menyusun burdah ini juga punya kisah. Dulu beliau ini pernah sakit, yaitu sakit stroke, yang separuh tubuh ini sebelah kanan atau sebelah kiri ini mati, sebelahnya ini hidup. Jadi tidak mati, tidak hidup. Ya. Kemudian ketika satu malam Imam Busiri mimpi ketemu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kemudian menyampaikan, ya Rasulullah, saya sekarang ada dalam keadaan yang sangat terdesak, yakni sakit lumpuh. Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, mana burdah qasidah yang kau susun untuk memujiku? Hanya ketika beliau bangun, beliau kemudian ingin membuat qasidah yang isinya pujian kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Setelah selesai, beliau menyusun, atau ketika setelah beliau proses menyusun, itu beliau kemudian bertemu sama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian beliau menyampaikan qasidah pujian yang sudah beliau susun di dalam mimpi di hadapannya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memberikan burdah, memberikan selendang kepada beliau, dan akhirnya beliau itu berkah burdah itu disembuhkan sama Allah Ta'ala. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, berkah pujianmu itulah Allah Ta'ala akan menyembuhkanmu. Dalam riwayat juga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengusap tubuhnya Imam Busiri yang ketika sakit itu, setelah diusap kemudian jadi sembuh. Ada yang mengatakan qasidah itu qasidah burdah, yaitu selendang, karena di dalam mimpi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memberikan selendang hadiah. Ada juga yang memberi nama qasidah burdah ini dengan nama qasidah bur'ah bil hamzah, bur'ah. Karena ketika menyusun qasidah bur'ah itu artinya kesembuhan. Karena ketika menyusun qasidah itu Allah Ta'ala memberikan kesembuhan kepada penyakitnya Imam Busiri. وأيضا في النوم قرأ قصيدته كاملا، هذه البردة قرأها على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأعجبت رسول الله وفرح بها وكتب الله لها القبول من بعده إلى هذا اليوم. وقيل أنه أتى ببعض الأبيات عند رسول الله ولم يكملها فأكملها رسول الله في النوم هذا. فمجمع العلم فيه أنه بشر فسكت، ما عاد قدر إيش يكمل. فمجمع العلم فيه أنه بشر، فالنبي قال وأنه خير خلق الله كلهم. هذا رسول الله كان يحب، لكن رسول الله ما يقول الشعر، هذه من صفات رسول الله. ما يقول الله وما علمناه الشعر وما ينبغي له. رسول الله ما يقول الشعر، أن الشعر ضد القرآن. هذا من يقول الشعر فيقول إذن من معجزات المصطفى أنه لا يقول الشعر. لكن العرب كلهم يقولون الشعر إلا رسول الله ما يقول الشعر. لكن رسول الله يحب الشعر، كان يسمع شعر العرب، حتى الشعر الجاهلية يقول أيوة تحفظ شيء من شعر الجاهلية قل. كان سيدنا حسان بن ثابت لما يأتي بالشعر يقول قل أكثر أريد أسمع. يحب الشعر لكن لا يقول الشعر sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika di dalam mimpi itulah Imam Busiri menyampaikan qasidah yang beliau susun di hadapannya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Menyampaikan qasidah burdah yang tadi kalian baca di hadapannya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam meridainya, menyukainya, dan Allah menetapkan qasidah ini diterima sama kaum muslimin sampai hari ini. Di dalam hikayah ketika Imam Busiri menyampaikan di dalam mimpinya qasidah burdah itu, ada sebagian qasidah yang beliau sebutkan tapi tidak disempurnakan, yaitu qasidah Famajma'ul ilmi fihi annahu basyarun, dalam sepenuh pengetahuan kita beliau itu manusia. Kemudian beliau diam. Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang melengkapinya dengan bersabda wa annahu khairu khalqillahi kullihim, dan sesungguhnya Rasulullah itu adalah sebaik-baiknya makhluknya Allah semuanya. Di dalam hikayah itu ada pembahasan
Yaitu kalau itu disabdakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang syair? Padahal di dalam Quran, wa ma 'allamnahu asy-sya'ra wa ma yanbaghi lah. Dan kata Allah Ta'ala, kami tidak ajarkan kepada Muhammad syair dan itu tidak layak buat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Quran, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah berkata syair. Akan tetapi, semua orang Arab itu, hampir semua orang Arab itu berkata syair. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pun di dalam semasa hidupnya, termasuk mukjizatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah berkata syair. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam suka mendengarkan syair. Bahkan ketika Hasan bin Thabit ini seorang ahli syair, ini menyampaikan syair-syair yang indah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin diberikan, ingin ditambahi lagi, tambah lagi, saking indahnya syair-syairnya Hasan bin Thabit Al-Ansari. Akan tetapi di dalam hikayah seperti itu, bahwa itu adalah kalimat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam menyempurnakan bait syair yang tadi separuh. Akan tapi itu di dalam mimpi. هذه القصيدة البردة مجربة لقضاء الحوائج، مجربة للشفاء من الأمراض. من قرأها بهذه النية يحصل له بإذن الله تعالى ما يريد. وهي قصيدة عظيمة فيها 10 فصول: فصل في ولادته صلى الله عليه وسلم، فصل في محبته صلى الله عليه وسلم، فصل في القرآن الكريم، فصل في جهاده، فصل في الشفاعة والاستشفاء والدعاء وغير ذلك. قصيدة مرت على آلاف من العلماء الأئمة الكبار وشرحوها شروحات كثيرة وعملوا عليها حواشي، وهي من أفضل قصائد لغة وفصاحة ومحبة للمصطفى صلى الله عليه وسلم، ومجربة أيضا لرؤية المصطفى صلى الله عليه وسلم. Ini qasidah burdah mujarrab untuk memenuhi atau menyampaikan kita kepada hajat yang kita mintakan kepada Allah. Ini juga mujarrab untuk berbagai wasilah untuk kesembuhan semua penyakit-penyakit. Dan ini qasidah burdah ini di dalamnya ada 10 fasal. Di dalam qasidah burdah ini ada fasal tentang kelahirannya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada tentang jihadnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada tentang istighatsah atau tawassul atau istisqa, minta syafaat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam burdah ini para ulama banyak sekali memberikan syarah atau komentar-komentar atau memberikan catatan-catatan pinggir di dalam memaknai keterangan tentang burdah ini. Karena di dalam burdah ini, qasidah ini, kata para ulama adalah termasuk qasidah yang paling banyak di dalamnya itu kandungan lafaz kefasihan dan kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ru'yatul Mustafa fil manam mujarraba laha. ورؤية المصطفى أعظم ما يطلبه أهل المحبة للحبيب صلى الله عليه وسلم في هذه الدنيا، فلذلك يقولون رؤية المصطفى من النعيم المعجل في الدنيا. رؤية المصطفى صلى الله عليه وسلم في الآخرة هذا من النعيم، إن شاء الله تكون من أهل الجنة ونكون نرى المصطفى، لكن في الدنيا هذا من نعيم الآخرة. فإذا رأيت المصطفى صلى الله عليه وسلم، ونفس البوصيري في قصيدة ثانية الهمزية له هذه البردة، له قصيدة أخرى اسمها الهمزية آخرها همزة، هذه ميمية آخرها ميم، وهذه همزية، هذه أكثر من 1000 بيت، هذه قليل، هذه 160 صح؟ 160. فله يقول فيها: ليته خصني برؤية وجه زال عن كل من رآه الشقاء، أو بتقبيل يد كان لله وفي الله أخذها والعطاء. يقول يا رب ليته يتمنى أنه يخصه برؤية الوجه صلى الله عليه وسلم، ثم ويا رب يا ريته يا رب أنه خصني بتقبيل يده صلى الله عليه وسلم، مش الرؤية بس، عادوا حتى التقبيل
شدة محبة للرسول. هذه أماني، ليت للتمني، هذه أماني. أين أمانيك اليوم؟ في أمنية عندك ترى المصطفى ولا ما في أمنية؟ ما هي مهمة. أمنية عندي عشاء زين، أمنية عندي غداء زين، هذا أمنية. أو أمنية أتزوج يا الله زواج. هذه أمانينا. أين أمانيهم؟ أمانيهم رؤية المصطفى صلى الله. إذا لم يروا المصطفى ناقص، هذا في مشكلة كبيرة عندنا صلى الله عليه وسلم. Dan qasidah burda ini termasuk khasiatnya adalah mujarrab untuk bisa memandang atau bermimpi melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan siapa orang yang memandang atau melihat atau mimpi bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini nikmat yang paling agung di dunia. Karena termasuk itu sebetulnya nikmat akhirat. Ketika orang kok di akhirat bisa melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu beruntung di akhirat. Nah ini kok di dunia sudah bisa melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia itu di dunia sudah mendapatkan nikmat akhirah. Dan di dalam ini qasidah yang disusun Imam Busiri ini, bait qasidah burdah ada 160 bait. Kata beliau sedikit. Imam Busiri ini menyusun qasidah yang selainnya burdah, menyusun qasidah namanya humaziyah, yaitu yang akhirnya hamzah. Kalau ini mimiyah, yaitu yang akhirnya mem. Di dalam qasidah humaziyah itu Imam Busiri dalam salah satu syairnya itu mengungkapkan syair laitahu khassani. Laita itu andaikan yang seakan-akan mustahil. Laitahu khassani, andaikan Allah berkenan mengkhususkanku melihat wajah yang ketika melihatnya siapapun orang yang melihatnya akan terhilangkan dari dia celaka. Tidak celaka lagi setelah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Andaikan Allah Ta'ala berkenan mengkhususkanku melihat wajahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang setelah saya bisa melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya tidak akan celaka selama-lamanya. Tidak cuma melihat, andaikan juga Allah Ta'ala mengizinkan saya, nggak cuma melihat tapi bahkan mencium tangannya Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang tangan itu dulu tidak pernah memberi, tidak pernah menerima kecuali hanya karena Allah Ta'ala. الحبيب علي حبشي يقول فيا رب شرفني برؤية سيدي وأجلي صدى القلب الكثير صداؤه. هذه قصيدة حبيب علي حبشي يقول فيا رب يا رب أريد أتشرف. رؤية المصطفى شرف، منقبة كبيرة، منزلة عظيمة ما يصلها أي أحد إلا بشدة محبتهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فالحبيب علي حبشي يقول يا رب شرفني برؤية سيدي، ثم يذكر السبب لعدم رؤية المصطفى. فينا كلنا هذا السبب، وهو وأجلي صدى القلب الكثير صداؤه. القلب إذا كان في صدأ يعني إيش؟ هذا الحديد لما يكون من كثرة موجود في الأرض أو في بحر يأتي عنده صدأ، اللون هذا اللون ليش؟ البني، هذا يسمى صدأ. قلبي كله صدأ بسبب وجود الصدأ في القلب يمنعني من رؤية المصطفى صلى الله عليه وسلم. لو كان القلب نظيف مثل هذه المجالس ذكرت لكم تنظف القلوب، فإذا نظفت القلوب ترى المصطفى صلى الله عليه وسلم. لذلك حبيب علي يقول فيا ربي شرفني برؤية سيد وأجلي صدى القلب الكثير صدأه. أنا قلبي كثير الصدى، وهو حبيب علي حبش. حبيب علي حبش يرى المصطفى حتى يقظة، لكن عاده يريد زيادة، يريد كل يوم. هذا نحن نريد يوم واحد في السنة ولا في الشهر، يمكن في العمر مرة واحدة نريد نرى مصطفى صلى الله عليه وسلم، لكن حبيب علي حبش يريد كل يوم، هذا كل يوم. وأجلي وبلغ عليا ما يروم من اللقاء. يا رب خلي علي يحصل ما يريد وما يقصد وما يؤمل من لقاء المصطفى صلى الله عليه وسلم. Adapun Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi radhiyallahu anhu, beliau mempunyai bait syair yang isinya juga mirip seperti tadi, yaitu fa ya rabbi syarrifni, maka wahai Tuhanku mohon berikan saya kemuliaan dengan bisa melihat tuanku Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mohon hilangkanlah karat dari dalam hatiku yang penuh dengan karat.
Makanya dari itu kita bisa memahami bahwa kemuliaan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita adalah dengan bisa memandang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan juga sebab yang menghalangi kita dari bisa mimpi bertemu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah karena masih adanya karat yang di dalam hati kita. Makanya kita tidak bisa melihat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam karena ada sebab itu. Maka kita meminta kepada Allah, hilangkanlah karat dari dalam hatiku. Dan Habib Ali Al-Habsyi ini hatinya bersih, tapi beliau ingin ditambah bersih lagi. Habib Ali Al-Habsyi ini pernah mimpi bertemu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tidak cuma mimpi, bahkan yaqadhah, bahkan sadar melihat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Akan tetapi masih meminta karena menginginkan tambahan. Kalau kita seperti apa? Kita ini bisa memandang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, apakah bisa sebulan sekali, apakah bisa setahun sekali, atau mungkin seumur hidup bahkan sekali aja. Maka Habib Ali Al-Habsyi ini menginginkan tambahan, dan diteruskan dalam syair yang sebelumnya tadi, diteruskan dengan, wahai Tuhanku, mohon sampaikanlah saya kepada harapan, yaitu berjumpa dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu harapan yang diungkapkan, yang disampaikan oleh Habib Ali Al-Habsyi. Kalian punya harapan seperti itu atau apa tidak? Harapan yang biasanya kalian inginkan itu apa? Makan malam enak, makan pagi enak. Ada yang harapannya kepingin kawin. Ada enggak harapan kepingin berjumpa sama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? فهذه الأبيات قالوا العلماء مجربة أيضا لرؤية المصطفى. هذه البردة وأبيات البوصيري ليته خصني برؤية وجه، وأيضا أبيات سيدنا الحبيب علي حبشي فيا رب شرفني برؤيته، مجربة لحب المصطفى. وأيضا دعاء لسيدنا الحبيب علي حبشي يقول اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا في الدارين رؤيته. في الدارين يعني في الدنيا والآخرة. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا في الدارين رؤيته. هذه مسببة أسباب، لكن السبب الأصلي قوة المحبة لرسول الله، هذا سبب رقم واحد. ثم هذه أسباب معينة لحب المصطفى صلى الله عليه وسلم. Bait itu tadi adalah termasuk bait yang mujarrab untuk wasilah bisa mimpi bertemu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu laitahu khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu syaqa'u. Juga baitnya Habib Ali Al-Habsyi, fa ya rabbi syarifni bi ru'yati sayyidi wa ajli sadal qalbil katsiri sada'uhu. Itu adalah doa yang mujarrab atau wasilah atau zikir yang mujarrab untuk bisa bermimpi bertemu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan juga itu termasuk sabab-sabab yang lahir. Akan tetapi sabab yang paling utama di dalam bisa bermimpi Nabi adalah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah mahabbah, cinta kita yang murni, yang tulus, yang kuat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. أختم كلامي بقصة بمحبة المصطفى صلى الله عليه وسلم، إن شاء الله نكون قد استفدنا. وهو شخص تلميذ مريد يقول لشيخ أنا ما رأيت المصطفى صلى الله عليه وسلم، عدو ما شفت النبي صلى الله عليه وسلم. كيف إلى الآن ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ تحضر البردة، تحضر مجالس علم، تحضر مجالس محبة ومدح المصطفى، نحضر مولد كثير، كل هذا في حب المصطفى. فقال ما رأيت رسول. قال خلاص أنت ما في شوق كثير. قال لا أنا شوق. تعال عندي في اليوم في البيت، نم عندي في اليوم، أنا بسوي لك اختبار. اختبار هذا. فجاء ليلة من الليالي إلى بيت شيخه في حضرموت هذا، بعدين أعطاه عشاء لخم. تعرفون لخم؟ هذا سمك القرش مملح متروك من فترة في طريقة حفظ قديمة هذه في حضرموت. لخم. هذا اللخم مشكلة أنك إذا أكلته تشرب ماء كثير، كثير ملح هذا، إذا شربته كثير ماء. لكن قال له الشيخ بعد العشاء قالوا ممنوع تشرب ماء، ممنوع تشرب، هذا شرط.
ايش السبب؟ قال بس ممنوع. فجلس الليل كله يقول يا شيخ أنا أريد ماء. قالوا ما في ماء، هذا شرط. بعد ما أكل لخم كثير ما ممنوع يشرب ماء، وهو مشتاق يشرب ماء. فنام تلك الليلة، نام من التعب ينام. ثاني يوم الصبح شيخه يقول له كيف البارحة نمت؟ قال ما شاء الله نوم زين. هل رأيت رؤيا؟ قال أوه رؤيات كثير. إيش هي الرؤيات؟ قال أحيانا وأنا أشرب ماء كثير، وأحيانا أدخل الحمام أشرب ماء كثير، وأحيانا أدخل الجرة أحمل الجرة أشرب ماء كثير. كل النوم رؤيات ماء بس أشرب ماء. قال الشيخ شوف ليش رأيت كثير ماء؟ قال لأنك نمت وأنت مشتاق إلى الماء، ما في ماء، أنت تتمنى تشرب ماء. فلما نمت وأنت كثير الشوق إلى الماء رأيت رؤيات كلها شرب ماء شرب ماء شرب ماء. وقال كذلك المصطفى إذا نمت وأنت مشتاق له كما تشتاق إلى الماء والله بتشوف المصطفى صلى الله عليه وسلم. شفت اختبار هذا؟ إذا أنت محبتك للنبي أقل من محبتك للماء. في ذلك اليوم نسأل الله السلام والعافية. Tadi ada yang ketinggalan makna terjemah beliau. Salah satu doanya Habib Ali Al-Habsyi yang mujarab juga untuk bisa berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Allahumma kama amanna bihi sallallahu alaihi wasallam wa lam narahu. Ya Allah, sebagaimana saya sudah iman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam padahal belum bertemu sama Nabi sallallahu alaihi wasallam, fala tahrimna fit taraini min ru'yatihi, maka janganlah halangi kami dari bisa melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam di dunia dan di akhirat. Tidak cuma di akhirat, di dunia dan di akhirat. Dan juga ada kisah tadi beliau menceritakan ada seorang murid. Seorang murid itu orang yang ingin bertemu Nabi dalam mimpi sallallahu alaihi wasallam tapi belum kesampaian. Akhirnya beliau mengatakan kepada gurunya, saya ini ingin mimpi Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi belum pernah bisa. Apakah kau rindu? Iya, saya sangat rindu. Apakah kau baca burdah? Apakah kau membaca qasidah tentang pujian kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apakah kau cinta? Apakah kau rindu? Iya, saya sangat cinta, saya sangat rindu, saya baca burdah. Tapi belum pernah bisa mimpi ketemu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya kata gurunya, baik kalau begitu nanti malam kau datang ke rumah saya. Akhirnya ketika malam datang diajak makan. Ketika itu yang dihidangkan itu adalah laham. Laham itu daging hiu, sirip hiu yang di daerah Arab ya, Saudi, Hadramaut itu makanan khas. Itu ikan sirip hiu yang dikasih garam dengan metode kuno ya. Rasanya enak, Masya Allah. Itu tapi muskilahnya, resikonya orang yang memakan itu pasti akan banyak minum air. Akan haus rasanya. Itu efeknya, tapi enak rasanya. Nah, kemudian beliau itu dihidangkan daging laham itu. Beliau makan, Masya Allah enak. Tapi disyaratkan sama syekhnya, kau makanlah ini, syaratnya satu, kau tidak boleh minum sama sekali. Tapi disuruh makan, akhirnya beliau makan, tapi akhirnya beliau kehausan, tapi dilarang minum sama syekhnya. Beliau nurut tidak minum. Akhirnya ketika beliau setelah selesai tidak minum, kehausan, beliau ketika waktunya tidur, disuruh tidur. Ketika tidur, akhirnya beliau selesai tidur, bangun, ditanya sama gurunya ketika besoknya, bagaimana tidurmu? Kau mimpi melihat apa? Iya ya wahai guru, saya mimpi melihat berbagai macam mimpi. Saya mimpi minum air banyak sekali. Saya mimpi masuk ke dalam toilet kemudian minum air banyak sekali. Saya mimpi semuanya berkenaan dengan air. Kata syekhnya, itu karena kau ketika tidur dalam keadaan kehausan dan sangat menginginkan air. Kalau kau tidur dalam keadaan sangat rindu, menginginkan atau merindukan sekali kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti rindumu kepada air tadi, wallahi demi Allah pasti kau akan bertemu sama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah taala memberikan kita taufik. Wa jazakumullah khair. Wa samihuna ala at-tatwila.
ساعة يمكن. جزاه الله خير الحبيب عيدروس بن محمد بن يحيى القائم بهذا المجلس، كثر الله من أمثاله في بلدكم وفي جميع بقاع المسلمين، وأطال الله في عمره، والحاضرين جميعا جزاهم الله خير، حاضرين هذا الدرس الذين نسأل الله أن ينتفعون وأن ينفعون وأن ينفع الله بهم، ونسأل الله عز وجل أن لا يحرمنا بركة ما عندهم لشر ما عندنا فضلا وجودا وإحسانا. فيا رب شرفني برؤية سيدي وأجلي صدى القلب الكثير صداؤه، فيا رب شرفني برؤية سيدي وأجلي صدى القلب الكثير صداؤه. ليته خصني برؤية وجه زال عن كل من رآه الشقاء، أو بتقبيل يد كان لله وفي الله أخذها والعطاء. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا في الدارين رؤيته. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا في الدارين رؤيته. اللهم إنا نحبك ونحب هذا الحبيب لحبك، فإن صدقت فيما ادعيت فالصدق محبوبك، وإن تخيل لي نسألك اللهم أن تجعل لهذا الخيال حقيقة تلحقنا بها بالصادقين. اللهم من علينا بحب المصطفى صلى الله عليه وسلم، وثبت أقدامنا على حبه، وثبت أقدامنا على اتباعه. اللهم اجعل هوانا تبعا لما جاء به صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من المؤمنين به صلى الله عليه وسلم حق الإيمان، ووفقنا اللهم للعمل بسنته واكتفاء سيرته والمشي على منهجه في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك وعبادك الصالحون، ونعوذ بك مما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إنا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ada beliau memperkenalkan tanya jawab. Siapa yang ingin ada yang ditanyakan, kami persilakan. Fadhal. Berdiri. Nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Nama saya Ihsan. Nyuwun izin ajeng tangklet kepada Habib Hashim Al-Idrus. Setelah dijelaskan sekelumit tentang biografi Habib Hashim oleh Habibana Idrus mengenai tentang qiraat dan tafsir, saya ingin mengajukan pertanyaan, apakah boleh bagi kita yang tidak mempunyai banyak tentang ilmu qiraat atau tentang sanad-sanad Al-Quran, kita diminta oleh orang di sekitar kita untuk mengajarinya, dan apa yang harus kita lakukan
apakah kita harus mengajarinya dengan ilmu yang kita punya, atau kita harus belajar kepada seorang guru Al-Quran beserta meminta sanad kepadanya. Dan yang kedua, apabila berkenan Habib Hasyim Al-Idrus memberi ijazah atau sanad bagi kami para pelajar Al-Quran atau para pengajar bagi kami, dan pesan-pesan bagi kami. Segitu saja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Habib ismuhu Ihsan. Huwa yas'al hal yajuzu liman laisa indahu ilmul qiraah, laisa indahu sanatul qiraah, an yu'allima ghairahu qiraatul Qur'an, wa idza lam yajuz fahal yumkinu lahu an yu'allimahu biqadri ilmihi faqat, yu'allimu ghairahu fi ilmil qiraah biqadri ilmihi wal hal laisa indahu ilmul qiraah wala sanadul qiraah. Naam, hal yajuzu lahu an yu'allima ghairahu al qiraah. Wa thaniyan huwa yuridu minkum ay yu'tina jami'an ijazata qiraat al-Fatihah wa Fatihah, suratul Fatihah. Ya yu'tina ijazata qiraah suratil Fatihah. Nah, qiraah umum itu apa? Secara umum saja, Beb. Bagi yang sebaiknya untuk kita, baik nanti apakah Al-Fatihah atau seluruh Al-Quran. Sanad umum Quran. Iya. Sak gedakan. Wa yuridu an yas'al minkum ijazah suratul Fatihah au al-la'iq bina talabatul ilm. أولا إذا كان الإنسان يعرف علما يجوز يعلمه، هذا أولا. أي علم تعرفه تعلمه، بركة العلم التعليم. أي علم، حتى علم الحساب، علم الفلك، لو تعرف علم، لو ما تعرف ما يجوز، ستعلم خطأ، ستكون أستاذ ضال ومضل لو كنت لا تعرف. إذا كنت تعرف علم من دون إشكال، هذا ما في إشكال. النبي صلى الله عليه وسلم قال من بلغ مني حديثا فليعلمه، حتى حديث واحد بلغه. فهمت؟ ومنه علم القراءات، إذا كنت تعرف علم القراءات علمه للآخرين حتى ولو ما في إجازة، لكن لا تجيز، ما عندك إجازة. فاقد الشيء لا يعطيه. فاقد الشيء، عندنا مثل عربي يقول فاقد الشيء لا يعطيه. كيف أنت ما عندك شيء تعطي؟ ما عندك فلوس تعطي فلوس، ما عندك علم القراءات تعطي قراءات. هذا كذاب. أنت كذاب. فإذا كان عندك علم القراءات اعطي علم القراءات، لكن ما تعطي سند إلا إذا كان عندك سند تعطي سند. في شروط للسند، حتى لما يكون وأجزته إجازة بشرطها المعتبر. في شروط كثيرة ذكروها العلماء، ليس وقتها الآن. فإذا وجدت عندك الإجازة بشروطها يجوز أن تجيز بشروطه، وإذا ما وجدت لا يجوز أن تجيز، لكن تعلم يجوز أن تعلم، لأنك تعرف، لأنك درست، لأنك تعلم، ما في إشكال. Beliau menyampaikan bahwa selama kau punya pengetahuan tentang sesuatu ilmu, maka kau boleh mengajarkan kepada orang lain. Apapun ilmu yang kau ketahui, ajarkan.
Baik itu ilmu falak atau ilmu apapun, ajarkan. Termasuk ilmu qiraah. Kau punya ilmu tentang qiraah, kau boleh mengajarkan orang lain ilmu qiraah yang kau sudah ketahui. Tapi karena kau kalau tidak punya ijazah, maka kau tidak boleh memberikan ijazah. Itu persoalannya. Tapi ilmunya tetap kau boleh mengajarkan. Kemudian di dalam makalah Arab itu ada satu perkataan faqitus syai'i la yu'tihi, orang yang tidak punya sesuatu dia tidak akan memberi sesuatu yang dia tidak punya. Makanya jika ada orang tidak punya ijazah kemudian asal memberi ijazah, itu dia kadzdzab, dia itu penipu. Ada orang yang tidak punya ilmu tapi dia mengajarkan orang lain ilmu yang dia sendiri tidak punya, maka dia itu dhalun mudhillun, maka dia sesat, menyesatkan. Makanya kembali lagi, selama kau punya ilmu tentang sesuatu, kau boleh mengajarkan orang lain ilmu yang sudah kau ketahui. Persoalannya adalah kalau kau tidak punya ijazah, maka kau tidak boleh memberikan ijazah. Adapun memberikan ijazah itu para ulama mengatakan ada syarat-syaratnya, bahkan sebagian bentuk selah ijazah ini adalah saya mengijazahkan kepada kalian dengan syarat-syaratnya. Syarat-syaratnya itu banyak sekali, tidak di tempatnya sekarang ini untuk menyebutkan syarat-syaratnya. Tapi sekali lagi selama kau punya ilmu, kau boleh mengajarkan kepada orang lain ilmunya. Pahami ya? أنت أستاذ إحسان، أستاذ هذا ولا مدرس؟ أستاذ ومدرس في مدرسة أو في السائل إحسان. السائل طالب. طالب فين؟ معهد سارة. ما شاء الله، بارك الله فيك. نعم، يمكن أن نجيزكم في الفاتحة لكن تقرؤونها. يمكن أن نجيزكم في الفاتحة. الفاتحة فاتحة الكتاب، مفتاح حق القرآن. الفاتحة اسمها الفاتحة مفتاح، فإذا لابد تقرأوا، لأن هذه لابد منها في الصلاة. إذا الفاتحة باطلة فالصلاة باطلة، فما في مشكلة إجازة في الفاتحة، لكن بشرط أن تتقنونها. ليس حسن الصوت ولكن المخارج والصفات، هذا مقصود. أي أحد يتقن هذا المخرج والصفات، سواء صوته جميل صوته، قد يكون إنسان صوته جميل لكن في المخارج والصفات تعبان، هذا موجود. أهم شيء المخارج وليس والصفات الحروف. يمكن نجيزكم في الفاتحة إن شاء الله. Beliau menyampaikan beliau akan memberikan ijazah sanad membaca suratul Fatihah. Namanya suratul Fatihah artinya pembuka, yakni kunci. Pembuka Quran adalah dengan suratul Fatihah. Bahkan ketika kita salat, kita tidak sah salatnya kalau suratul Fatihahnya tidak betul. Yang menjadi kepentingan yang harus kita perhatikan adalah makhraj huruf, bukan bagusnya suara. Percuma orang yang suaranya membaca itu bagus, tapi makhraj salah, itu percuma, tidak ada gunanya. Dan beliau nanti ketika memberikan ijazah, kita mengikuti bacaan beliau. Sekali lagi yang dipentingkan adalah makhrajnya. بالفاتحة نعم. ختامة نلقن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين المغضوب عليهم استمر ولا الضالين آمين. تقبل الله منا ومنكم واجعله خالصا لوجه الكريم مقربا إلى جنات النعيم وحسن حصين من شرور الجن والإنس أجمعين. أن الله يقبلنا وإياكم ويقبل بوجه الكريم علينا ويجعلنا من أهل القرآن ويوفقنا يا رب العالمين لكل خير بجاه النبي صلى الله عليه وسلم وأهل السند إلى القرآن وأهل السند إلى العلوم. أن الله يبارك لنا في هذا المجلس بركة كاملة نافعة ويردنا سالمين غانمين محفوظين منتفعين من خيرات الدنيا والدين موفقين للخيرات بحق النبي سيد السادات وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.